Yeah, it's been wonderful. I mean, it's the 15th year that we've been doing this, and it began with our environmental committee, the AHATA Environmental Committee, because they wanted to draw attention to how just simple products can be used again in an art form. And I think the schools and children's and groups have done a wonderful job at realizing all kinds of creative objects and creative artistic endeavors, and we're very happy with it. I really want to congratulate Vanessa and her team. Every year the event gets bigger and better, and you can see from today the participation, how much people enjoy being part of it. So AHATA is very happy that we can draw attention to the need for recycling, reusing, and that going forward we know that the event will just continue to get even better. Well, mi arte ta di Aguila di, Aguila di Angel. Nos a duna nomber pasobra e wings ta bunita, anto nos a kere tambe un angel. So, yeah, bastante esey. E ta traha di CD y un par di cos mas recicla. So, aña pasa, m'a competi tambe, m'a competi cu colibri, mas chikito, y e biaha aki m'a bisa mi kier un tiki mas grandi, y awor m'a traha un aguila mas grandi. Mi obra ta traha di diferente material, plastic, carton, papel, mi usa caha di webo, bota di Clorox, bota di awa, m'a usa straws, m'a usa corant, papel di revista. Esey ta material cu m'a usa, m'a traha un pawis, m'a dura mas o menos un 5 dia, ni 5 ora pa dia riba dje. Y that's it, m'a gana prome lugar. Y esaki ta mi di 4 aña cu mi ta participa y mi a gana varios biaha, tres biaha prome lugar y dos biaha di dos lugar. Esaki ta, mi ta kere AHATA a cuminsa cu e recycling contest basta basta aña pasa. Y nos a wak a traves di dianan of di añanan nos a wak mas y mas interes. Awe ta increibel loke bo ta wak aki, e creatividad y muchanan cu a bin participa. Mi ta kere ta algo fabuloso. Pasobra esaki ta loke nos mester traha riba dje. Recycling, reusing, reducing pa mantene nos medio ambiente. Pasobra no tin mas lugar na Aruba. Anto, si parti di desperdicio cu nos tin, nos por reduci di un manera cu ta aceptabel of cu por yuda nos, esaki ta e solucion. Mi ta kere esaki ta un bon ehempel di loke nos por haci.